Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razzaqana minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Muslimin dan muslimat yang saya hormati, khususnya untuk para alim ulama, cerdik pandai, dan semua kru dan tim KM TV, dan saya hormati kepada semua muslimin dan muslimat yang mungkin saya tak sebutkan satu persatu namanya. Mudah-mudahan kita yang hadir pada pagi ini termasuk daripada golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa mendapat taufik dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, saya sebenarnya adalah pengganti pagi ini. Ganti daripada ustaz kita, Ustaz Dr. Helmi Basri, yang sepatutnya jadual beliau kalau tak silap pagi ini. Tapi kerana beliau berhalangan, jadi sayalah pengganti. Sebenarnya ketika saya mengganti ini saya risau juga. Saya risau apa? Saya takut jemaah bosan tengok muka saya. Ustaz ni malam dia juga, pagi subuh dia juga, itu sebenarnya. Tapi ada kawan-kawan tim yang menguatkan, tak apa Ustaz, ganti saja. Maka saya beranikan diri saya untuk duduk kembali di subuh ini. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, tema kita pagi ini bukanlah tema yang semalam. Kalau semalam itu adalah hikmah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran yang sebenarnya belum habis lagi, episod 1 pun tak habis. Mungkin akan disambung pada kajian yang berikutnya. Pagi ini tema kita adalah tips membangun generasi kokoh yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Tips membangun generasi kokoh yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, kejayaan dan kesuksesan suatu bangsa dan satu negara itu terletak pada generasi. Bukan kepada orang-orang tuanya, tapi kepada generasi. Jika generasi dia ni kokoh, jika generasi dia itu hebat, pemberani, maka bangsa dan suatu negara di masa yang akan datang akan menjadi hebat dan kuat. Tapi sebaliknya, jika satu generasi tersebut adalah generasi yang lemah, jaban, penakut, maka bangsa dan negara tersebut akan menjadi bangsa yang lemah di masa yang hadapan. Walaupun sumber daya alamnya banyak, suatu negara sumber daya alamnya banyak, uangnya melimpah, tapi generasinya rosak, generasinya hancur, maka apa yang terjadi? Sumber daya alam, harta yang banyak sama sekali tak memberikan manfaat kepada bangsa dan negara itu. Tapi kalau sumber daya alamnya walaupun sedikit, tapi generasi dia kuat dan kokoh, insya-Allah akan jadi kuat bangsa tersebut, negara tersebut di masa yang akan datang. Oleh sebab itu musuh-musuh, terutama musuh-musuh Islam, ketika ingin menghancurkan suatu bangsa, menghancurkan suatu negara, apa yang dibuat? Dia hancurkan generasinya. Dia tak hancurkan orang-orang tua. Kenapa? Alah, sekejap lagi dia tu. Orang tua-tua ni sekejap je lagi, kata dia. Bentar lagi ni dah bau tanah dah ni sekarang, kata dia. Sorry.
Tapi generasi yang kecil-kecil ni sekarang kecil, tapi 20 tahun, 30 tahun yang akan datang dia menjadi besar kalau umurnya panjang. Ini yang dirosak. Jadi kita perlu generasi, terutama generasi Islam yang kokoh dan kuat. Tapi ada juga generasi Islam yang kuat dan kokoh, namun kokoh di dalam casingnya saja. Casingnya kuat, casingnya bagus, teknologinya hebat, tapi ternyata lemah pada pondasi. Bagaimana supaya generasi tersebut kuat bukan hanya daripada casingnya yang bagus, tapi pondasi pun kuat apabila generasi tersebut dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana generasi itu bisa dicintai oleh Allah? Maka jalan satunya merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Jika suatu negeri, suatu kampung, suatu bangsa beriman dan bertakwa kepada Allah, maka kami akan bukakan keberkatan daripada langit dan bumi. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Akan tetapi mereka mendustakan, maka kami binasakan mereka, kami seksa mereka disebabkan apa yang mereka buat. Dari sini kita faham generasi yang dicintai Allah adalah generasi yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Bukan generasi yang setakat hebat teknologi. Teknologi memang hebat, tapi iman lemah. Ini yang kita bimbang jemaah. Lalu bagaimana cara untuk membangun generasi yang kokoh dan kuat tapi juga dicintai oleh Allah? Ada 5 tips insya-Allah yang apabila kita buat ini, maka generasi tersebut akan kuat, akan kokoh dan juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 5 tips. Kenapa 5 Ustaz? Bukankah banyak? Ya banyak. 5 ini pun dah dapat, alhamdulillah wa syukurillah. Yang pertama jemaah, tips yang pertama yaitu ibu bapa yang mentarbiah diri mereka sendiri. Boleh faham? Ibu bapa yang mentarbiah, yang mendidik diri mereka sendiri. Kerana ada segelintir umat Islam hari ini, mereka sibuk dengan anaknya. Mereka berfikir risau tentang keadaan anaknya, tapi mereka tak risau tentang keadaan diri mereka sendiri. Maksudnya apa? Ada ibu bapa yang menyekolahkan anaknya, yang mencari tempat sekolah yang bagus untuk anaknya, mencari tempat kerja yang bagus untuk anaknya, tapi mereka melupakan diri mereka sendiri. Disuruh anaknya menjadi anak yang saleh, dia sendiri pun tak saleh. Disuruh anaknya menjadi penghafal Al-Quran, mempelajari Al-Quran, tafsir Al-Quran, sementara dia tak pernah sentuh dan pegang Al-Quran. Bahkan setahun sekali pun tak khatam Al-Quran. Ada kan kayak gini? Ada kan? Disuruhnya anaknya itu dimasukkan anak ke sekolah tahfiz, dia sendiri pun tak pernah pegang Quran. Disuruh anaknya masuk, ni ada sekolah tahsin Quran di sini tahsin, pagi tahsin di sini, petang tahsin di sini, malam tahsin di sini. Sini nanti ada sekolah tahfiz, masukkan lagi. Yang dia sendiri pun tak baca Al-Quran. Jangankan di bulan-bulan biasa, di bulan Ramadan pun Syahrul Quran itu pun tak pernah khatam. Ada kan seperti ini? Banyak. Mereka inginkan anaknya menjadi anak yang hebat, tapi mereka melupakan diri mereka sendiri. Orang yang seperti ini sebenarnya jemaah adalah orang-orang yang ditegur oleh Allah. Kerana perbuatan seperti ini hampir sama dengan perbuatan bangsa Yahudi. Yahudi, dia menyuruh orang berbuat baik, tapi mereka sendiri pun tak buat.
Sehingga Allah Subhanahu wa taala tegur mereka seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, atamuruna nas bil birri. Kamu menyuruh manusia berbuat baik, wa tansawna anfusakum, kamu melupakan diri kamu sendiri. Wa antum tatlunal kitab, dan kamu membaca kitab, afala taqilun. Tidakkah kamu berakal? Tidakkah kamu memikirkan? Susah pula kalau digandengkan dengan bahasa Indonesia ni, kadang lidah saya keras-keras sikit. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau seandainya orang yang hanya fokus kepada anak tapi tak fokus kepada diri sendiri, maka dia maaf sama dengan Yahudi. Saya bagi contoh. Ketika Allah Subhanahu wa taala dulu ketika Nabi SAW sebelum pergi hijrah ke Madinah, ada bangsa Yahudi yang sudah duduk dulu di Madinah. Boleh faham? Nabi hijrah ke mana? Ke Madinah. Sebelum Nabi hijrah ke Madinah, dari Mekah menuju Madinah, sebelum itu apa yang terjadi jemaah? Ada bangsa Yahudi, ada suku-suku Yahudi yang sudah duduk dulu tinggal di Madinah. Mereka daripada Bani Qainuqa, Bani Nadir dan Bani Quraidah. Mereka tinggal di Madinah. Kenapa mereka tinggal di Madinah? Apa tujuan mereka sebenarnya? Tujuan mereka sebenarnya untuk menunggu kedatangan Nabi akhir zaman yang tertulis di dalam kitab mereka. Jadi mereka datang ke Madinah tujuannya apa? Untuk menunggu Nabi akhir zaman. Dalam takwilan mereka bahawa Nabi akhir zaman nantinya akan berhijrah ke mana? Ke suatu negeri yang banyak pokok-pokok kurma, pohon-pohon kurma. Dan dalam takwil mereka bahawa tempat tersebut adalah Yathrib. Dan benar, ternyata Nabi SAW hijrah ke Yathrib yang sekarang namanya adalah Madinah Al-Munawwarah. Okey. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita tahu Yahudi ini sifatnya suka buat konflik. Dia pertama menumpang, lama-lama merampas. Itu sifat Yahudi jemaah. Jadi kalau ada orang pertama menumpang, lama-lama merampas, itu sifatnya adik-beradik je dengan Yahudi. Pertama menumpang, lama-lama merampas. Kalau yang dirampas itu punya dia, tak ada masalah. Itu bukan merampas. Ini bukan punya dia, dia rampas. Itu yang tak boleh. Numpang, lepas itu merampas. Jadi dia duduk di Madinah, tinggal di Madinah, suka buat konflik. Konflik dengan orang tempatan, dengan warga tempatan. Siapa warga tempatan tersebut? Dari suku Aus dan Khazraj. Dari suku Aus dan Khazraj. Suku Aus dan Khazraj ni ketika terjadinya konflik, orang Yahudi ni dia ramai tapi lemah dan penakut. Kan kita lihat, tengok Israel sekarang ni, apa yang terjadi? Anak kecil pun berani dia lawan. Anak kecil tangan kosong dia lawan pakai senjata pistol tebal. Mana berani anak tu lawan? Tapi ternyata anak kecil pun tak takut. Kalau berani, patutnya mulakamah, kan gitu kan? Tangan kosong, orang dewasa sama dewasa. Tapi orang Yahudi tak berani macam ni. Dia beraninya pakai senjata yang lengkap, lawan anak kecil. Kan itu yang kita lihat kan? Memang itulah perangai dia dari dulu. Dari atuk-atuk dia seperti itu dulu. Akhirnya jemaah, akhirnya apa terjadi? Terjadi cekcok, konflik. Setiap kali konflik, kerana mereka lemah, mereka selalu bersandarkan dengan Nabi Muhammad SAW. Mereka katakan kepada suku Aus dan Khazraj, nanti akan ada Nabi akhir zaman yang datang ke tempat ini, kami akan bersama dengan mereka, dengan beliau, dan kami akan serang engkau, dan engkau pasti akan kalah, kata dia. Dan ini selalu diucapkan oleh bangsa Yahudi ketika itu, yang akhirnya tersimpan di hati orang suku Aus dan Khazraj. Ketika Nabi SAW hijrah ke Madinah, nampaklah, oh ini toh
Ini Nabi yang disebutkan oleh Yahudi tersebut. Jom cepat-cepat beriman kepada Nabi ini. Akhirnya mereka pun beriman kepada Nabi dan membantu Nabi, membantu orang yang bersama dengan Nabi, kaum Muhajirin, sehingga mereka digelar dengan kaum Ansar. Adapun orang Yahudi bukan tak tahu itu Nabi yang mereka sebut selama ni, tahu. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi SAW seperti mana mereka mengenal anak mereka sendiri. Tapi ego, tapi malu. Ini Nabi, selama ni Nabi, Nabi-Nabi ini dari bangsa Bani Israel. Sekarang Nabi bangsa Arab. Akhirnya mereka membuat 1001 alasan. Ini Nabi untuk orang Arab only, kata dia. Akhirnya apa? Datang teguran dari Allah Subhanahu Wa Taala melalui malaikat Jibril, yang disampaikan malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Maka bunyinya, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kamu menyuruh manusia berbuat baik disebabkan engkaulah mereka kenal dengan Nabi. Tapi ketika Nabi datang, wa tansawna anfusakum, engkau lupa diri kamu sendiri. Boleh faham? Walaupun ayat ni untuk siapa? Ayat ni sebenarnya untuk orang Yahudi, tapi sebenarnya secara umum ayat ni untuk kaum muslimin juga. Sehingga di ayat yang lain, kalau kita lihat dalam surah Shaf ayat 2 dan 3, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hai orang yang beriman, kenapa kamu pandai cakap yang kamu tak buat? Kabura maqtan indallah, sangat besarnya murka Allah, antaqulu, kamu cakap malah taf'alun, yang kamu tak buat. Kata orang Malaysia namanya cakap tak serupa bikin. Cakap je besar, ngomong saja yang besar, tapi dia sendiri pun tak buat. Kita harus metode dia, teori dia bagus, harus buat ini, harus buat ni. Inyo sendiri pun tak buat. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, inilah di antara fenomena yang terjadi jemaah. Dan ini sebenarnya juga teguran kepada para asatidah, para ustaz dan ustazah, para muallim dan muallimah. Kerana berapa banyak para ustaz dan ustazah, kalau ceramahnya berapi-rapi, ternyata dia sendiri pun tak buat. Kalau bab sedekah berapi-rapi, hampir meletup mic jadinya. Sedekah. Inya sendiri pun kedekut. Dia sendiri pun bakhil, pelit. Tapi kalau bab cerita sedekah, dia pula yang hebat. Kan ada kan? Bukan semua yang seperti itu, tapi ada yang seperti itu. Kita ini harus iltizam, harus istiqomah dengan sunnah. Harus belajar, harus menuntut ilmu. Yang ustaz tu pun malas belajar. Maka ada ustaz jemaah, ustaz yang mana kajian dia padat tapi dia tak pernah belajar. Aneh betul. Saya ketika membuka kajian tafsir contoh. Ketika saya buka kajian tafsir, besok mau kajian tu, saya harus baca sekurang-kurangnya tak kurang daripada 5 sampai 10 tafsir untuk menceritakan ayat tersebut. Saya buka beberapa kitab tafsir besar, dari yang tafsir klasik sampai tafsir yang baru. Karena takut, kalau kita hanya fokus pada yang klasik, ternyata ada perkataan-perkataan baru. Kalau kita fokus pada tafsir-tafsir yang baru, ternyata tertinggal daripada tafsir-tafsir klasik. Jadi ambil masa jemaah, belajar, baca. Ini ada juga ustaz yang hebat. Pagi, duha, zuhur, petang, maghrib, isyak, full ceramah. Bila pula masa dia belajar ya? Hebat juga orang ternyata. Jadi jangan hanya suruh orang tapi dia sendiri pun tak buat. Disuruh orang perbetulkan baca Quran, belajar tahsin, inya sendiri pun lah 15 tahun baca Quran tapi tak berubah juga bacaan dia. Masih macam tu juga, tak ada improvement, tak ada peningkatan dalam bacaan dia. Ada kan seperti itu kan? Tak boleh. Saya ingin bacakan satu hadis. Hadis ni jemaah biasa mungkin kita dengar. Bahawa yu'ta yaumal qiyamah, yu'ta birrajuli yaumal qiyamah fayulqa finnar.
didatangkan seseorang pada hari kiamat lalu dihumbankan, dicampakkan ke dalam neraka. Sampai dalam neraka, fatandaliku aqtabu batni fayaduru biha kama yadurul himaru fil raha. Sampai dalam neraka, dalam lubang neraka tersebut pecah perutnya, keluarlah usus-ususnya. Masya Allah, takut kita dengarnya. Keluar usus-ususnya dan dia pun berputar-putar seperti mana himar, tahu himar, keldai di mesin penggelingan. Seramnya. Maka fayajtami'u ilaihi ahlun nar. Maka ahli-ahli neraka yang lain melihat kejadian tersebut merasa heran dan aneh. Teruknya seksaan yang diterima fulan ni. Mereka pun mendekat kepada orang tersebut. Sepatutnya lalu mereka berkata, "Ya fulan, alam takun ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar?" Hai fulan, bukankah semasa hidup di dunia dulu kamu menyuruh manusia untuk berbuat baik dan menghalang manusia daripada berbuat mungkar? Sepatutnya engkau masuk surga. Bukankah dulu banyak orang yang kenal sunnah disebabkan engkau? Banyak orang yang kenal Al-Quran disebabkan engkau. Banyak orang yang faham Al-Quran dan sunnah disebabkan engkau. Patutnya engkau dulu yang masuk surga berbandingkan dengan jemaah. Lah sekarang kenapa engkau masuk dalam neraka? Lalu apa katanya? Ya, naam. Tapi kuntu amru bil ma'rufi wala atih. Wa anha 'anil munkari wa atih. Dulu aku menyuruh manusia untuk berbuat baik, tapi aku sendiri pun tak buat. Sementara aku menghalang manusia daripada kemungkaran, sementara aku sendiri yang buat. Sebenarnya nasihat untuk saya jemaah. Nasihat ni sebenarnya untuk saya. Orang yang paling banyak cakap ni di sini siapa sekarang? Saya lah. Jemaah diamnya semuanya. Ya kan? Yang banyak cakap ni sebenarnya ini nasihat untuk saya sebenarnya. Maka betul kata Nabi SAW, orang da'i ni, ustaz-ustaz ni, kalau tidak mengamalkan apa yang disampaikan, takut-takut dialah termasuk orang yang pertama akan dihumbankan dalam neraka Allah, dicampakkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Jadi yang penting pertama adalah mentarbiah diri sendiri. Itu bukan mentarbiah orang lain, tapi mentarbiah diri sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, tips yang kedua. Panjang pula syarahannya ternyata. Jemaah dikasihi oleh Allah. Yang kedua adalah ibu bapa hendaklah menutup wasilah atau akses segala sesuatu yang boleh merosak akidah dan akhlak anak-anaknya di rumah. Karena tarbiyatul aulad, mendidik anak itu bermula daripada rumah. Dan ibu bapa bertanggung jawab. Apa tanggung jawab dia? Menutup segala akses, segala wasilah, segala jalan yang boleh merosak akidah dan akhlak anak-anaknya. Itu yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu. Jadi tugasan pertama adalah tugasan ibu bapa. Tugasan ibu bapa. Karena hari ini jemaah, perkara yang sangat menyedihkan, segelintir atau sebahagian kaum muslimin hari ini karena takut diganggu oleh anaknya, nyobagi je handphone pada anaknya. Betul tak? Ini bukan hanya orang awam, bahkan orang-orang yang sudah mengaji pun dibiarkan, dibagi handphone. Kenapa dibagi handphone anaknya? Supaya kerja kita tak diganggu. Dulu kita masih kecil pun waktu kita nakal-nakal, waktu kita saya mungkin nakal. Jemaah tak nakal-nakal. Itu tak pernah pun dibagi handphone sama orang tua. Supaya tak ganggu kami. Tak. Kalau nakal-nakal je, pop kata. Kan gitu dulu kan. Tapi sekarang sebahagian orang tua takut diganggu anaknya, dikasihnya handphone. Handphone ni jemaah memang sebenarnya bagus, teknologi bagus. Namanya je smartphone. Telepon pintar, ya kan? Telepon pintar, bukan telepon bodoh ni. Telepon pintar. Walaupun telepon pintar ni, smartphone ni, dia kadang-kadang memang lebih pintar daripada orang yang makainya.
Maka ada orang yang beli handphone cantik-cantik, dia sendiri pun tak pandai pakai. Kerana apa? Terlampau pintar. Yang dia ni tak pintar-pintar kali. Jadi jemaah, telefon ni, handphone ni bahaya. Kalau diserahkan kepada orang yang tak bertanggungjawab, tambah lagi, dia serahkan kepada anak-anak yang tak tahu dengan tarbiyah, tak pernah disentuh oleh tarbiyatul Islamiyah, maka apa yang terjadi? Rosak anak jemaah, rosak. Kalau jemaah punya anak sekarang, cobalah cek handphone dia, apa yang dia buka. Cobalah cek handphone, cobalah sekali-sekala. Sekali-sekala cuba lihat handphone anak. Apa yang dia save, apa yang dia tonton. Bahaya jemaah. Maka sekarang ni kita lihat beberapa kes atau kasus pelecehan seksual, kecil-kecil pun dah pacaran ya. Kecil-kecil dah pacaran, kecil-kecil pun dah ada yang berzina. Sebab apa ni? Sebab dapat dari handphone. Ini smartphone ni dunia tanpa batas. Betul tak? Dunia tanpa batas. Kalau seandainya ditontonnya orang-orang barat, film-film barat, ditontonnya barat, kita siang di sini, di sana malam. Orang malam tahulah apa yang dibuat orang malam. Itu yang ditontonnya. Apa tak rosak jemaah? Rosak akidah, rosak akhlak anak-anak kita disebabkan handphone. Tambah lagi sekarang handphone ni sudah dilengkapi dengan aplikasi game. Ya kan? Dulu masa handphone yang 3310, 3315, masih ingat tak? Kau tak ingat lagi, dah lupa cepat. Yang kalau dibaling, dilempar kepada anjing, mati anjing tu. Keras, ya kan? Handphone tu. Itu gamenya hanya apa? Game ular. Masih ingat tak game ular? Ya kan? Game ular. Itu pun kadang cepat bosan. Sekarang game macam-macam. Anak-anak dibagi game pandai daripada orang tuanya lagi. Dan kadang habis masanya main ini je. Sepatutnya yang menyedihkan apa? Sepatutnya orang tua menasihati anaknya. Ini orang tuanya pula yang terikut-ikut. Fulan, abah tadi baru sampai level 15. Engkau dah sampai level berapa? Itu perbincangan kepada anaknya. Sepatutnya abah baru hafal juzuk 30, engkau dah berapa juzuk hafalan? Kan bagus bunyi ceritanya. Coba perhatikan di sekarang. Bukan hanya orang awam, orang yang sudah mengaji pun kerana takut diganggu oleh anaknya, maka dibagi handphone. Kalau boleh jemaah, anak-anak yang belum balik di bawah umur, jangan kenalkan mereka dengan handphone. Jangan kenalkan mereka dengan handphone. Kalaupun mau handphone, pastikan hanya sekedar video call cukup. Anak saya tak bagi anak saya handphone kecuali video call. Sebab kalau saya, contoh saya di Malaysia atau saya pergi keluar kota, saya mengajar anak saya melalui video call. Saya masih bagi masa saya untuk anak. Takkan saya selalu bagi kajian kepada orang, anak saya jadi setan pula. Ya kan? Maka saya ajar anak saya walaupun saya jauh dengan video call. Maka anak saya video call dia faham. Tapi kalau dia sudah buka-buka yang game, habis kena marah. Kadang keinginan tahu anak tu dibesarkan. Ini game apa ni? Maka kalaupun handphone tu semua aplikasi tutup kecuali hanya boleh video call. Jadi kalau ada emergency boleh video call, boleh call, itu saja. Ada punya lain saya tak bagi. Pegang aja handphone. Bukan hanya kepada anak. Kalau kemenakan saya datang ke rumah pegang handphone pun saya tak benarkan. Jangan. Kalau engkau di rumah, itu tanggungjawab emak engkau, tanggungjawab bapa engkau. Tapi kalau engkau di rumah ni, jangan kau pegang handphone. Bukan kita kedekut, bukan kita pelit, tapi kenapa? Kita takut rosak akidah dan akhlak anak-anak kita. Tips yang ketiga jemaah. Tips yang ketiga untuk membangun generasi yang kokoh, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala,
pastikan kita memilih lingkungan yang baik untuk anak-anak kita. Karena lingkungan ini sangat berpengaruh kepada tumbuh kembang generasi anak-anak kita. Jangankan anak-anak, kita yang dewasa ni kalau salah bergaul, salah berkawan jadi setan. Walaupun kita dulunya orang yang saleh. Kalau kita berkawan dengan orang yang suka mengaji, yang suka ikut kajian, walaupun sebenarnya kita malas ikut kajian, tapi karena kawan semuanya ikut mengaji, lama kelamaan kita pun tertarik. Bro, kau duduk sini seorang-seorang, jom ikut ngaji dengan kami. Tak apalah, kau je lah dulu. Aku sini sibuk. Mana sibuk engkau? Jomlah sekali-sekali. Nanti lepas tu kita makan. Dia orang kalau sebut makan ya, terbuka lah hatinya sedikit. Ikut. Dengar kajian sekali, 2 kali, 3 kali, lama-lama tertarik. Tapi kalau orang salah lingkungan, salah berkawan, salah lingkungan dan salah berkawan, apa yang terjadi jemaah? Sebaik apapun dia akan jadi jahat. Walaupun dulunya suka ikut kajian, suka ikut kelas-kelas tahsin, suka ikut semua program-program keagamaan, tapi berkawan dengan orang-orang yang jauh dari Allah, lama kelamaan kajian itu akan meleleh sedikit demi sedikit. Semangat tu akan meleleh sedikit demi sedikit. Kan sekarang ada orang futur kan? Ada orang yang patah semangat belajar agama. Sebab apa? Sebab salah berkawan. Salah berkawan. Kawannya 1, 2, 3 dulu kawannya ni satu kumpulan, mungkin 5 orang dulunya suka ikut mengaji. Ternyata yang satu dia sibuk dengan bisnis dia. Akhirnya yang kedua pun sibuk dengan urusan dunia dia. Yang ketiga pun begitu juga. Yang keempat, yang kelima, lama kelamaan jadi down dan tak pernah ikut kajian lagi. Dulu saya dengar di Pekanbaru ni banyak anak-anak muda yang semangat ikut kelas tahsin, kajian-kajian tahsin. Setahu saya dengarlah, saya tak tahu lah yang aslinya. Saya dengar banyak yang ikut kajian tahsin Al-Quran. Tapi sekarang sudah mulai berkurang. Betul tu? Betul tak betul tu? Alasannya apa? Alasan semenjak Covid ni Ustaz, ekonomi orang turun, akhirnya sibuk orang dengan ekonomi, tipulah. Susah ni dari dulu. Susah ni dari dulu. Tapi kenapa futur seperti itu? Sebab salah berkawan. Itulah yang Nabi SAW katakan, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum may yukhalil. Agama seorang itu bergantung kepada agama sahabatnya, maka hendaklah dia pilih siapa yang dia ambil sebagai sahabat. Kalau dia pilih sahabat yang baik, lingkungan yang baik, insya-Allah dia akan menjadi baik. Yang keempat, jemaah dikasihi oleh Allah, yang keempat, hendaklah ibu bapa memilih guru dan sekolah yang baik untuk anak-anaknya. Anak-anak tu dia ni seperti kertas putih. Dia tak tahu apa yang akan dituliskan di kertas tersebut. Kalau seandainya anak tersebut diserahkan kepada guru atau sekolah yang salah, yang akidahnya rosak, yang akhlaknya rosak, maka anak itu di masa yang akan datang juga akan rosak akidah dan akhlaknya. Dan ini yang terjadi kan? Dimasukkan anaknya ke sekolah, ke suatu pesantren, tapi ternyata pesantren tersebut hanya sibuk dengan lagu-lagu. Kan banyak sekarang. Jadi kalau ditanya kasidah apa yang hafal, banyak kasidah dia hafal. Ternyata juz amma pun tak hafal. Anak dia juz amma pun tak hafal. Tapi kalau kasidah, lebih daripada 10 dia hafal. Dengan lagu lirik yang cantik-cantik. Apalah artinya kasidah hafal banyak,
tapi Quran tak hafal. Ini bukan pesantren jemaah. Ini bukan pesantren, ini bukan ma'had. Kan ada yang seperti itu. Ini anak-anak pesantren yang sibuk ketika acara-acara tertentu disibuk dengan ikhtilaf, percampuran antara laki dan perempuan tanpa mahram, berjoget-joget di atas pentas. Kan ada kan? Seperti ini. Ini sebab apa? Sebab salah pilih guru dan salah pilih sekolah. Maka pilihlah guru yang baik, pilihlah sekolah yang baik, supaya apa? Supaya anak-anak kita di masa yang akan datang menjadi anak-anak yang baik. Karena anak tu tak tahu pun, kita masukkan sekolah ke sekolah tempat yang sekolah yang sesat pun dia ikut juga. Kita katakan pada, ini bagus ni nak, dia ikut juga. Jadi anak-anak ni tak tahu pun apa yang akan dituliskan untuk mereka. Jadi mereka ni seperti kertas yang putih, tidak tahu siapa yang akan menuliskan dan apa yang dituliskan di kertas tersebut. Dia hanya pasrah, dia hanya redha. Jadi kita sebagai ibu bapa lah yang harus memikirkan di mana sekolahnya dan siapa gurunya, supaya akhlak dan akidah dan akhlak anak-anak kita menjadi akidah yang salimah, dan akhlak-akhlak yang baik. Ada juga kadang-kadang sebahagian sekolah yang kononnya sudah mengenal sunnah, tapi ternyata sekolah tersebut ekstrim sedikit. Sekolahnya ekstrim. Sebab apa? Sebab mudir dan gurunya pun ekstrim-ekstrim. Apa salah satu ekstrimnya? Yang lain dengan kita, yang tak sefaham dengan kita, yang tak sehaluan dengan kita, pasang muka masam. Akhirnya jumpa orang yang nampak lain, ini bukan kawan kita, pasang muka masam. Kenapa terjadi seperti itu? Ternyata guru dan mudirnya memang macam tu. Walaupun dibalut dengan kata-kata sunnah. Ada jemaah, bukan semuanya, tak ada di Pekanbaru, di tempat lain maksud saya. Sekolahnya sekolah sunnah, kononnya sekolah sunnah. Ternyata mudir dan guru-gurunya akidah dan akhlaknya rosak. Ustaz, akidahnya bagus. Orang kalau akidahnya bagus pasti akhlaknya bagus. Mustahil. Orang kalau akidahnya bagus akhlaknya rosak. Mustahil jemaah. Karena akidah dan akhlak ni connect, bersatu, bergabung. Jadi tinggal lihat saja di mana akidahnya, gimana akhlaknya, itu bergantung kepada akidahnya. Mustahil ada orang yang kasar, yang jahat, tapi hatinya baik. Kan ada sekarang itu. Saya tak pakai tudung, saya tak pakai jilbab, tapi hati saya baik daripada si fulan. Sudahlah pakai jilbab, pakai cadar, pakai purdah, tapi akhlaknya rosak. Saya walaupun tak solat pun, saya ni baik. Tak macam dia rajin ke masjid tapi akhlak dia rosak. La ilaha illallah. Mana mungkin orang yang hatinya baik tapi dia bermaksiat pada Allah. Maknanya hatinya juga rosak. Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wa hiyal qalb. Dalam diri seorang jiwa itu ada segumpal daging, dan apabila daging itu baik, bagi semuanya. Akhlak dia baik, semuanya baik. Tapi kalau rosak, rosak semuanya. Apa itu dagingnya? Adalah hati. Dan akidah adalah permainan hati. Akidah permainan hati. Thamarat, buah daripada akidah, itulah al-amal bil jawarih. Action dia, itulah sebenarnya daripada buah daripada akidah. Kan hari ini Jumaat, kasihan kita lihat sekolah-sekolah. Kalau sekolah umum, itu boleh kita faham. Ini sekolah yang berbalut dengan nama-nama sunnah, ternyata keluar daripada sekolah tersebut anak-anak menjadi ekstrim. Tak sehaluan sikit pun dia pandang remeh. Bahkan yang teruknya jemaah,
Inya baru anak pondok, dia baru pondok, baru kelas 2, kelas 3, boleh pula menghujat doktor. Karena doktornya ternyata tidak selari, tidak sefahaman dengan mudir dia. Ternyata ustaznya cuma S1. Mudirnya S1, tapi tak selari dengan seorang doktor. Akhirnya gurunya memandang remeh dokter tersebut, dan muridnya yang baru kelas 2, kelas 3 di pesantren pun memandang remeh. Jemaah, kita boleh tak sehaluan. Kita tak boleh tak bersetuju dengan satu pendapat orang, boleh. Tapi jangan sampai kita kehilangan akhlak. Kita tidak boleh paksakan, kita tidak boleh paksakan orang bersetuju dengan pendapat kita. Seperti mana kita juga tidak boleh dipaksa untuk bersetuju dengan pendapat orang lain. Tapi kalau kita tidak bersetuju dengan pendapat orang lain, jangan sampai kita ekstrim. Sampai kita meremehkan ilmu dia. Ini tak ada ilmu tu dah. Itu bodoh tu. La ilaha illallah. Tak sependapat, tak ada masalah. Tapi jangan meremehkan orang lain. Bukankah kesombongan itu diantaranya adalah batarul haqqi wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Itu yang keempat. Yang terakhir, yang kelima adalah tawakkal 'ala Allah. Itu yang penting. Itu semuanya kita serahkan kepada Allah. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jangan kita terlalu ambisius. Jangan kita nak apa yang kita nak mesti dikabulkan oleh Allah. Tak semestinya seperti itu. Konsep hidup tak seperti itu. Konsep hidup kita hanya berusaha, lepas tu tawakal pada Allah. Hari ini kita dah bekerja, berusaha, lepas tu tawakal ala Allah. Jangan sampai dah usaha-usaha, lepas tu hilang tawakal kepada Allah. Karena itulah banyak orang stres sekarang, jemaah. Apa yang aku kurang dari diriku lagi? Aku dah berusaha tapi tak jadi-jadi. Kenapa? Karena semuanya tak diserahkan pada Allah. Tak diserahkan pada Allah. Nabi SAW sendiri pun terkadang give up, terkadang dia down dalam berdakwah. Bayangkan pamannya sendiri Abu Talib. Abu Talib mati dalam keadaan tak Islam, sedih. Akhirnya apa? Allah katakan, Allah firmankan dalam Al-Quran, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Hai Muhammad, engkau takkan boleh memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai, Muhammad. Walaupun kau sangat cinta kepada Abu Talib, tapi engkau takkan mampu bagi hidayah kepada Abu Talib. Walakinnallaha yahdi man yasha. Allah yang bagi hidayah kepada siapa yang dikehendakinya. Akhirnya barulah Nabi SAW mulai terobati sedikit. Jadi ketika kita berusaha untuk mendidik anak, insya Allah selepas hujungnya adalah tawakal ala Allah. Jika kita buat yang 5 ini, mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang berkualiti, anak-anak yang kokoh, anak-anak yang hebat di masa yang akan datang. Dan bukan setakat kokoh, bukan setakat berkualiti, tapi juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu ta'ala a'lam bissawab. Ada pertanyaan? Tak ada? Patutlah waktu Ustaz Dasman bagi kuliah di sini, alhamdulillah kajian kita selesaikan. Saya pun heran juga. Biasanya orang-orang dengan Ustaz Dasman ni banyak bertanya, tapi kenapa tak ada bertanya orang sini? Ternyata orang sini memang Masya Allah. Bukan hanya kepada saya, ternyata dengan Ustaz Dasman pun macam tu juga. Patutlah Ustaz Dasman cepat tutup, baru saya faham. Okey, jemaah dikasihi oleh Allah, kalau ada betulnya itu datang dari Allah. Silap salah itu berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Mohon maaf atas segala kekurangan jemaah. Terima kasih atas segala perhatian. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.